Nĩna uncle wĩtawa Kĩng'e, aĩ headmaster vaya sukulu ĩtawa Mumbũnĩ. Aumaa mũsyĩ, aivika sukulu, aikwata ndata, na ma mbee mokwatwa nĩ kenda mavũwe nĩ syana syao. Na manya oka aikwĩte ngalĩnĩ yao. Nowe wokaa nao. Na nũndũ nĩmaselewa, nũndũ oka e mũsele, e nao, e namo. Mayamba ũtulya ndu. Athosa mũnzyũ. Na onthe ala mekũatĩĩa, metulya ndu ova. Na ala mekwambĩĩwa ũvũa na ala mao. Na aa make ndakamakũna mbũthũ kũthonoka ala me ĩtina. Onthe mekũna ĩkũna o yĩva. Ĩndĩ kũthũkya ũvoo, aa make no mongelela nũndũ nomo mamũseleisye. Ametele. Na therefore ĩkũlyo thookaa ĩ, ethĩwa ala make nĩkũmavũa ĩ, ithyĩ nĩtũũvonoka? We ta wĩ mũsyai woka na mwana waku ũkakwete. Mũthaselewa. Na ũthona headmaster ĩkũna o ala mao. Na nomo mekĩe iatũ ala angĩ mome nĩmaumathĩie. Ethĩwa headmaster ala make no mavũa ĩ, yu we ũũ ũkwete. Tyo wĩa wa mana. Tyo wĩa wa mana. Nũndũ elokolotela ala mao. Aũkũlya ũũ waku eka vake va. Na ĩkwĩa ethĩwa ndũkwenda aisoma, mũtũnge mũsyĩ. Ethĩwa Ngai ala ana ma ĩtunĩ nĩwamakwatie kĩvindunĩ, na nũmeteelye ũsilĩlo, we wĩ na ũng'endu wĩ survive ata? Tell me. Ũũ nĩngũmũthangaasya. Ngũmũthangaasya. Mũtikekwatany'e na andũ mavwata mate na kĩkĩo. Na mũyendewa nĩ katũlũ keva, nũndũ mwĩona me radical. Ĩndĩ asũanĩa ata? Ĩndĩ aneenaa ata? Nonaa e funny, kanisa no funniness wĩva? Ũsu kwĩ tene. Nũndũ wĩ nake nĩmũlika kĩvindunĩ kĩva? Kyu. Praise the Lord. Na etĩkĩli kĩni nĩmũtavasya. Ala metawa ana ma Ngai ũtianĩonĩ mũkũũ, ti alaĩka asu. Ĩla Yesũ Klĩsto wĩũka, nithyĩ twĩnengwa kĩanda kĩva? Kyu kũu kwa Ayuta nĩ ũvalũku mũnene mũno. We ũnengetwe ndaĩa syĩva? Isu, o na kau wĩ nyama, kwa sisya mũtwe waku, wone ũndũ ũkyapĩte. Kwa mũsisya ũndũ wone ũndũ ũkyapĩte. Kũthĩlĩkya ũndũ ũthĩlĩketye. Kyo w'o ĩndĩ, itho nĩsilile vandũ nakomana na mũthethi witũ, mũka Jacob. Inya mũka Jacob, mbona ũmũnthĩ nũng'arĩte, kana wosete ii ũtesaa ũkekĩa? Asya, "Vasa, nĩng'ang'ata kyaũ na ii nĩ mĩtumba?" Namũkũlya, "Ii, akaĩ nĩwĩkiwe nesa wumĩlw'a kũu nĩ kenda tũmĩtumba tũla tũtela kwoneka twĩke ata?" Tumĩle. Are we together? Yu mũndũ ũsu we ũkeyona ũte vata. Kaĩ methonĩ ma Ngai wĩ vata. Kuma ĩla wamwosie Yesũ Klĩsto, o na mwĩkali, nĩmwatw'ĩkie andũ ma kyaũ? Ma vata, na Yeova aũnenga kĩanda kĩnene kya mwana wa Ngai. Maandĩko ma Ngai measya tũketha tũilye pamwe na Yesũ Klĩsto kĩvĩlanĩ kyaũ? Kyake, tũtashare ũtongoi. O na wona ũthĩlĩketye, kote wĩ vata mũno kwa Yesũ Klĩsto. O na ĩvukunĩ tha nĩ Eveso yasya, tũilye pamwe nake. O na yu, yani no tondũ ũmwe na kwasya we nĩwavikie. Kĩvĩla kyaku nĩ kĩie. We wĩka ata mũthenya ũmwe kwĩ alusi ĩ? Na twavika alusinĩ, nũndũ ivĩla nĩ mbange. Mesa ivĩla itano, mesa ivĩla itano, mesa ivĩla itano. Ũthĩwa mantha vala syĩtwa yaku yĩ. Yu wĩmantha vala syĩtwa yaku yĩ, ivĩla nĩ syĩva? Na kĩla kyaandĩkĩtwe Mary wa Mũsyoki. Nĩ kana ndũkavotee mayongela Tom. Mary Mũsyoki wa ũ? Mary Mũsyoki Tom. Ũtewele kwĩw'a mũyo. Nũndũ kĩvĩla kyaku nĩ kyaũ? Nĩ kĩie. Na kĩ mesanĩ, nĩtakwasya kana vati mesa ĩte high table. Syonthe nĩ high kyaũ? Ĩtunĩ nĩ kũtw'e. Na manya alusinĩ ĩsu nĩkwavangĩtwe tene vakuvĩ myei 3 ũndũ andũ mekala nthĩ. Kwona ũtanavika mũthenya wa alusi, kĩvĩla kyaku kyaĩ va? Na now'o Eveso 2:5 yasya ũu, kĩvĩla kyaku no tondũ ũmwe kĩ ĩtunĩ nĩ kĩie. Your place, high table. Tell your friend, high table is there. Nĩnendeew'a mũno nĩ syathĩ nũndũ ndina vata wa kũlya, netiawe lĩu. Ona ngalea kũthi high table, andũ mailea kwĩka ata? Ndete. Yu sũanĩa twĩ ithyonthe ĩtunĩ twĩ high table. Tavya mwenzako, pahali pako pazuri ni high table. Haleluya. So mwambie, pahali pako pazuri ni high table. Nĩmwakwatya? Eka kwĩvũthya. Na kĩtumi nĩkyu ndũketĩkĩle ũtw'ĩke wĩ wakwa ũkĩtia mũĩkĩĩo wĩva ũsu. Na wona ĩndĩ mũndũ mũvuku wĩna ũlei na mũndũ ũte kĩkĩo, wĩmanya o tondũ ala alaĩka masilĩlwe, nĩwe nake ũkeka ata? O na yu nĩ mũsilĩle. Na tũyĩũvika vau, twĩkĩei naĩ, tũikende ũsyoka na ĩtina. Kinya ata wĩ mwathime? Kinya ata wĩ mwana wa Ngai? Amen. Kinya ata wĩ mwana wa Ngai? Praise the Lord. Kũya Britain, kũla kwa Queen Elizabeth, UK, ana make mavinda amwe, ũla wĩsĩ meta, I've forgotten their names, nĩmoosie mathi malika army. Malika va? Army. Na nĩsĩ alika army ndele kwambĩĩa vaya nthĩ, nũndũ ndele kwoneka aitũla mĩao. Ena vata wa kwambĩĩa vaya nthĩ, akakunĩthawa drill ta andũ ala angĩ, akasembethw'a kũu ta andũ ala meva angĩ, na akashautiawa ta andũ ala meva angĩ, na ainengwa punishment ta andũ ala meva angĩ. Na nĩwĩsĩ punishment ĩmwe ũnengawe mwĩ kũya Kũrũtũ, wethĩwa watũla kamwĩlalo, wĩawa ũthambye. Amwe nataviwe mathambye dining hall. Kũthambya dining hall kwĩ vinya, ve kĩw'ũ na ve ũtuti. Lakini wĩthambya dining hall na toothbrush. Wambĩa kũya. Nginya ũmine vonthe. Na no wesilĩthiwe va? Ona kau nĩ syana sya ũsumbĩnĩ. But the thing is this, nĩkĩ woomĩĩsye? Woomĩĩsye nũndũ ala angĩ no meke kwĩka ata? Na bado no wesie ona akatw'ĩka nĩwavũthĩka ata nũndũ wa training, bado no mwana wa kyaũ? Ũsumbĩnĩ. Praise the Lord. No mwana wa kyaũ? Ũsumbĩnĩ. O tũu naku wĩ mwana wa ũsumbĩnĩ. Ona mũemeu akwĩta ata, ona ovũthya ata, wĩ mwana wa kyaũ? Na yu nĩngũmũthangaasya kwa mĩsyĩ ngũlũ ta mwĩ ana ma ũsumbĩnĩ. Kei kwĩtĩkĩla andũ kũmũkua naĩ. Mesya tũkũlũ. Ndwĩ mũvũthya, ĩndĩ naku ndwĩvũthya methonĩ maku mwene. Kakwĩtĩkĩla kũvũthĩka. Wĩ mwana wa ũsumbĩnĩ. Asifiwe Yesu Kristo. Ĩĩ, tavya mũemeu ve vandũ ũtombĩtũ, ndwĩvĩtũka. Nĩnĩnengete ndaĩa, ona ethĩwa ndwĩka ata? Ndũnenga. Hallelujah. You are special. Ethĩwa Yeova ona wĩ special, ona ala angĩ monethye naku wĩ kyaũ? Kwĩ nakwĩa ũmaumange, ti wendi, lakini kinya ta wĩ special. Kinya ta ũnengetwe ndaĩa. Kinya ta ũilyĩ ĩtunĩ. Kinya ta wĩ na high table. Kinya ta ve kĩvĩla kyaku kyandĩkĩtwe Mary wa Mwanĩka. Na kĩkũlwa nesa double line wa, wa. Nĩkenda wĩse kwĩthwa nĩ emphasis. You have your special place. Nya Steve, kote wĩ na special place. Andũ amwe methonaa me nthũka. Asya nye nendwa nũũ. Ĩndĩ wĩ special, wĩ high table, ũthũka ndwonekaa. Andũ methwa maikũlya avikie vau ata. Ĩndĩ wendi avikie vau mekũlasya ũthũka wĩva. Ĩĩ. Nzw'ĩĩ ũsanũĩte, ũtasanũĩte, wĩ high table. Ngũa syĩ nzeo, ite nzeo, wĩ va? High table. Wĩkĩe mũtumba kana wĩkĩe ready made, wĩ va? High table. In fact, ve ũndũ wĩkala high table, andũ makona kweli high table vekala ala mekĩaa ngũa ii matesĩ no mĩtumba. Yambĩa ũmanthwa ĩtw'ĩka fashion. Nũndũ wonekie high table. Yani wasimalĩka nĩ kwĩthwa wĩ high kyaũ? Table. Nginda twĩke nesa. Haleluya. Alikana kakelwa ka w'o ka mũndũ mũka, mũndũ mũka watwaiwe high table. Na no vaati yamũtwaie vau. Mũndũ mũka simbo. Ĩso yĩu kwa bahati eana anasuka la lines kawaida. Lakini atwawa va? High table. Na ekalw'a vo. Ekalw'a vo kwanza na maya na mamina na mayĩnũka wesa ũkethĩa andũ onthe mekũlya, "Ĩndĩ nzw'ĩĩ yaku ũmĩsukĩte ata?" Nũndũ memantha ethĩwa ve kĩndũ kĩngĩ special na nzw'ĩĩ yĩva ĩsu, nũndũ no matuta, lakini e kyaũ? E high table. Nzw'ĩĩ syathaw'a, wivu syavetangwa, kũtu kũsukwe laini. Kwĩmanthwa ũseo ũla wĩvo ũtesĩ wĩ wa mũthemba mwaũ nĩ wĩva. You become a trendsetter just because you are seated at the high table. Amen. Ĩĩ, ndũtavye mwenzako you are a trendsetter. Hallelujah. Ĩĩ, you are a trendsetter. Nenge ndaĩa. May God bless you. Tuombe. Ubarikiwe na utukuzwe, Mungu wa ajabu, kwa sababu ya ufunuo huu. Umetuonya kuhusu watu ambao, Bwana, mbele zako umewahukumu. Lakini pia, zaidi ya hayo, Bwana, umetutukuza machoni mwetu sisi wenyewe. Ukatufunza unavyotuona. Sisi sio washamba kwako. Kwako, Bwana, hatujatupa mbao. Lakini kwako sisi ni wa kuheshimiwa, ni wakubwa hata zaidi ya malaika. Na Mungu, umetukumbusha tutembee na tuishi maisha yetu ni kama wenye kusifiwa na sifa ulizotupatia sisi watoto wako. Hawa ni wateule wako. Hawa ni wana wa Mungu. Hawa wametukuzwa mbele zako, Bwana. Hebu tutembee kama walionewa neema na wewe, Mungu wa ajabu. Endelea kujitukuza ndani ya maisha yetu. Na usimpe nafasi na shetani kutudunisha in our own eyes. Tupatie ujasiri tunapokutana na watu. Tujipende, tujiheshimu. Utukuzwe, Mfalme, kwa sababu ya ufunuo huu. Hakuna aliye kama wewe. Na kwa hayo mafupi twaomba tukiamini katika jina la Yesu. Amen. Amen. May God bless you.